Chu ahung lhung tan. Chuin aman Peter le John asol in, che hon in lang kal chu khun en i neh na diu, gong hon in ati. Anoi lang hi nga ka ding sim kit na. Chuin aman ajah uva, ka thoh gim masanga, nangho toh kal chu khun en neh khom ding hi ka tup lheh jenge. Ijeh inem itile nangho jah a kasei ahi, Pathen lenggam a hiche hi aguilhun masangsea ka neh lou ding ahitai, ati. Chuin changlhah alan athangvah in, aheval in, amaho chu apen, hiche hi nangho dinga kipe a ka tahsa ahi, keima neihet jing na dingun hiche hi bol un, ati. Chuin chutima chun khon alan, khon chu alan, a-in neh jouvun, hiche khon hi ka thisan a kitepna thah, nangho dinga kisodoh chu ahi. Ahivangin veuvin, eipedoh a pangpa chu, eipedoh a pangpa khut chu dohkhang ahin, keitoh ka um hon e. Mihem Chapa chu akigon banga chonpeh ding ahi. Ahivangin apedoh a pang mipa chu adalha e, ati. Hijeh koma ana um uva, ahung potdoh dingu jana, kelngoi akitha uva, athisan akot bula, akot banga aloi uva, hichea chu Pakai vantil mithat gampa chun, hiche thisan umlouna umna in chu jump over, achop kana ahilouva, achop khum a, hilai chu ahing hoiya, adang ho a thisan umlouna mun ho chu chapa tahpen thisahna ana pe ahi. Chua kelngoi thisan chu kot phunga ana loi jeh uva chu Pakai in huhdohna anei. Hiche hetjingna a chu Pathen in kum seh le lha masa nikho ni le hiche hi nabol jing diu ahi nati ahin. Chutoh kilhonna chu nabol jing u chu Pakai Jesu jong ama leiya len lai chun kalchuh kut ana ne jin, tua isim u Bible chang hi athi kona aneh achaina pen ahitan ahi. Corinth lang chu vetna hile, hiche Pakai Jesu chu eiho dingin ikelchuh kut sathao hung hitai atina ahi. Israel mite ho kelngoi thisan in ana huhhing banga chu Jesu Christa mi tamtah dinga kithatna, ama thisan jal a chu them ichan theina dingu ahung umdoh ding vetsahna chu hiche hi kum seh le kalchuh kut an ana neh uva kelngoi ana kitha jiu ahi. Ti chu lengpitwi chu ama thisan in aseiyin, chutah le changlhah chu ama tahsan aseiyin, hiche hi mi tamtah dinga ama akipehdohna jeh chun, hiche hi changlhah hi katahsa tobang, katahsa ahin, lengpitwi hi, grape juice hi kathisan ahi, neuvin lang don uvin, keima neigeldoh jing nadiuvin ati ahi. Chuchu ama thupeh ahi toh kilhon chun, houbung hung kipatdoh in jong, seijui ten jong abana hin jum peh uvin, hichea chun niseh le hiche Pakai anjon hi nabol uvin, ama hung kit kahsea dinga igeldoh jing nau ahi tin hiche nabol tauvin ahi. Hiche hi houbung in chondan khatna, chepi khatna kinei ahin. Hichu houbung ordinance akitin, church ordinance akitin. Houbung mi khat ihi ngal ahile, Pakai anjon a jong hi jao ding ahi ti hi houbung mi khat lhinna ahi. Hijeh a chu ijao kim thei teina dinga, ikikhop masanga houbung lamkai hon, hiche phat le hin Pakai anjon ibol dingu ahin, ihung sohkei diu ahi ti tepna ahin nei jiu hi, akimoh seisei ahipon, hiche inehkhom diu kidei jal a ana kibol ahi ti. Hiche thu kahilchah nauva hin, kapahcha pouve, nangho phatdohna dinga kikhom ji nahipouvin, simna cheh joh dinga kikhom ji nahiuve. Ajeh chu amasapen in nangho houbunga nahung kikhop tengule, nalah uva loi tumtumin nakikhen jiuve ti kajan. Chule tah jong katahsan thimthim e. Nalah uva mi kitahtah ahung kiphondoh theina dinga ginchat chomchom mi jong um ding mong ahi. Chuti ahijeh chun nangho mun khat a nakikhop tengule, Pakai jan anjon nehna hoi ahijipoi. Ami tekit adang neh masangin, ajan an akineh masat jiuvin, chule khat agilkel in aumin, khat ju akham jin ahi. Nanehna dingu le nadonna dingu na in u umlou ham? Jachatsahna nahiuvem? Ipi kasei ding nahi, Ipi kaseipeh ding nahiuvem? Hiche thu a hin nangho pahcha uvingem, pahcha pong kate. Hilai a hi, Corinth mite ho hin, hiche aneh u hi, an neh lhingset set na aneh jiu ahin. Chea chu, kingah khom ji louva, abol thei jep jep chun an kichoi uva, avaichoi jep jep ho masanga chu, tui tah tah chu aneh uva, Pakai an jon ahi tia aneh u le. Ti ahi jeh chun, athu kidih tah chu het theina dingin aban a sei uvem, chu kan sim de. Pakai jah a kona kalah, nangho kapeh son u thil chu hiche ahi. Pakai Jesu amatsah ding jan u chun, hiche jan lele chun aman changlhah alan, athangvah jouvin aheh belbel in, lauvin, neuvin. Hiche hi katahsa nangho dinga kiheh bel chu ahi. Keima neigeldoh jingna dingun hiche hi bol un ati. Chutima chun a-an neh jouvun khon jong chu alan, hiche hi kathisan a kitepna thah ahi. Nanghon nadon chan uva keima neigeldoh na dingun bol un ati. Chuche changlhah naneh uva khon a chu nadon lai chan uva, ahung kit kahsea Pakai thina chu naphondoh jing u ahi. Hiche va solchah Paul in ahilna chu ipi ham iti a, aneh a khon a don chun Pakai thina iphondoh nau ahin, ahung kit kahsea ibol ding u ahi ti hi kimun ahi. Hiche chu mithengte ho, Pakai Jesu tahsan a houbunga kiloikhom hon, hiche Pakai Jesu hung kit kahsea ibol jing ding uva thupi ahin, hiche hin ama iphondoh nau ahi ti hi akichen in ahi. Amavang mi ama kikholtoh cheh hen, chule changlhah chu ne hen, khon a chu la, khon a jong chu don hen. Chuche Pakai tahsa chu geltoh louhel a, chule lom louhel a ne a don a chun, oimo achanna dinga don a ne ahi. Chuche jeh chu ahi, nalah uva mi tamtah chatmo a natcheh ahin, chule ne a ne an a-imumil tapouve. Hiche Bible chang hi pao hah thim tah chu ahin, hilai a seinom chu mi ijat ham khat a-imumil tauvin, athi, ahinkho bei tai tina ahi. Eima le eima kikholtoh cheh vang leu hen oimo ichan lou ding u ahi. Pathen in thu simnau phatthei boh peh hen lang. Hiche va hi asei kit chu, aneh hoi a lom le lom lou asei kit in. Aneh hoi dinga lom lou ho chu koi ham iti ahile, hiche changlhah aneh chu ipi jeh hi helou, khon a don chu ipi jeh hi helou. Pakai Jesu chu ama dinga athi a, ama huhhingpu hi jong geltoh louhel a, mit ana nai tia neh ho chu ahi na. Aneh hoi dinga lom lou ho chu. Chujeh chu hiche neh ho dinga lom ho chu koi ho ham iti ahile, Pakai Jesu Christa hi huhhingpu a nei ja, kei khel a thi ahin, athoudoh kit in, tun, nikhat le hung pui kit ding ahin, ama chu ka huhhingpu ahi tia tahsanna sanga hinkho a nei ho chu, aneh dinga lom ho ahi chu. Hijeh chun Pakai Jesu Christa tahsanna phongdoh a ho jouse chun hiche hi ineh ding u ahi ti hi kahin seidoh nom e. Ahivangin houbung ordinance a chun baptize chan jong chu ahijin, baptize kachang hih laijin, hiche hi khongai ta ding e nati jongle nangma sela phahetna chun akhoh poi. Amavang, Jesu Christa huhhingpu a nanei ahile, naneh ding ahi ti hi Bible a kon ahi. Aban kit na chun, Jesu Christa huhhingpu a kisan a, baptize jong chang ta, ahivanga, ahinkho a, Pathen deilou hinkho tamtah, amang jong um maithei ahi. Hiche ho chun, kei vang, kahinkho hi, Pakai lah thei hipon tulai hi, hiche hi neh dangin ati jongle nangma kigel dan ahin, hiche nang thu ahi. Amavang, Pakai a kona katilkhou nom chu, Pathen deilou ibol kha ahile, Pathen chate ho hin, Pathen koma iphondoh chu, hiche chu, chonset ngaidamna ahi. Hijeh a chun, Pathen deilou bol a nakihet na ahile, English in kisei le, if you remember that you have committed sin against God, confess it before you partake in this Lord's table. Pathen chu naneh masanga Pathen koma confess nabol a naphondoh ahile, Pathen in nangaidam ding, ingaidam ding ahi ti chu kahin seinom in ahi. Hijeh chun, tuin, iboncha in min asing u hitin, eima cheh na kigel u hitin, Bible chang hin sim ho jong geldoh u hitin, koi ho naneh ding ham isei tauvin, chutah le aneh hoi dinga lomlou ho jong isei tauvin, nangma nakigel a, hiche hi keima, hiche kahi tia, nakigel lhah dungjuiya chun nasan dingin kahin tem e. Itiham khat na, Pathen henga chonset phondoh lou lai nanei kha nahet na, Ahile hiche ni masanga hin abonchauvin thilha Pakai akipehdoh a, atahsa kisugep a, Hiche i min isin jing lai uvin, Assistant Pastor le Secretary pa hung hon intin, ihung kithopi hon intin, dingin hung hon hen lang. Adang ho mit nasing jing u hitin, taona namang nalai u hite. Pakai chungin Pathen henga inehna ding uva, ani in. Houbung mite hon kahin bol diu ahin. Kho jouse hoi theina, ahung hi theina dingin jong katao in ahi. Pakai hiche kadon diu, kaneh diu ho hi Pakai nangman. Pakai Jesu ametsah kon u chun chujan chun aman aseijuite toh an neh dinga atoupeh chun changlhah chu alan Pathen henga athangvah in, thangvah jouvin aheh balbal in aseijuite apen, hiche hi katahsa kisugep ahin, kilah uvin lang neuvin ati ahi. Chubang chu eiho jong hiche changlhah hi, bread hi nakilah u hitin, ineh kham in ana kihelhah u hitin, nadisese in ana kichoi uvin lang, channau geldoh len chu nakisan u hite. Bread hung masan tin, bread ache chena chun, khohna jong hin jui intin, akilah ho jousen, amin nakichoi khom uvin lang thakhat na ineh ding u ahi. Hiche kah hin la jong nasau hitin. Eiman ineh kham khat ana kiselhah u hitin, hiche ihelhah, ihebal u chun, aphondoh chu Pakai tahsa kisugep. English a seile chun, it symbolize the broken body of Jesus Christ ahin, hiche chu nagel diu ahi. O nangho Jerusalem mite. O nangho Jerusalem mite. Alungsetna chan chu nanatnau jouse adamsah jeh chun. Nanatnau jouse adamsah jeh chun. Alungdonna chu heilou jeng un. Jerusalem kulpi kulpam lama. Themgao thi dan ahi poi tiuvin. Thi dan ahi poi tiuvin. O hin ve tan Calvary. O hin ve tan Calvary lhang chu. Calvary. Mipi lah a ka Pakai kamui. O nangho Jerusalem mite. Jerusalem mite. Alungsetna chan chu hei jing un. Alungsetna chan chu hei jing un. Nanatnau jouse adamsah jeh chun. Lamkai ho jong peuvin lang. Nakichoi soh kei u hitin, thakhat na ineh khom diu ahi. Bible chang isimnauva chu kingah khom uvin lang, neuvin ati chu. Eihon jong nakingah khom u hitin, thakhat tah in kitoh ding lai naneh khom diu ahi ti hi ideisah u ahi. Keihon jong khat hin kilah uving kating, chua chun. Tuin, chang lhah ne masa u hitin, chutah le, khona ne neo te, bonchan thakhat tah ne neo te. Taona hin ning kating, tichu ichainau jong ana hi tai. Ka Pa Pathen, ngailutna dimset, na lungsetna neichan uvin, chonse le nangma dou le gal a kapan laitah uvin, nangin nei ngailutna phatchetna neimusah uvin, ka Pakai Jesu Christa neipeh uvin, keiho jouse khelin, chonsetna in cross a nathin, thana kivujin ni thum ni in themchangin thoudoh kit in. Hichea them eichan nau phondoh a, sapphonga umna chu, atah thu le nanga kona gospel kipana thupha chu sangthei a neikoi uva. Tunia jong Pakai nangma hung kit kahsea, Pakai nathina kaphondoh jing nauva hiche Lord's Table kahin bol thei u kakipah uvin. Changlhah kalah uva ka chonset thoidam le nanga kitepna thah kisodoh, athisan geldohna hin. Hiche ho ajao thei ja, nangma thina phongdoh thei ja, neikoi u, neisem u, kakipana nakom kahin lhut uvin e. Hiche kabol u hi, nangma loupina hihen, nachate hon lhagao lama kahatbe thei nau le, chutah le nangma hung kit kahsea, nangma witness, nangma sakhi a kapan jou jing thei nau hijo dingin, nakhut a kivopsah kit in Pakai Jesu min in katao uvin ahi. Amen. Khon ho chu lamkai tenin hin thah chom.